Whisper, Whisper. Poznajesz mnie? Jestem Whisper i rozumiem cię. Whisper, Whisper. Co zrobisz dziś? Jestem Whisper, pomogę znów ci. Oczy zmruż, bo Whisper przychodzi już. Whisper, Whisper. Whisper, Whisper. Whisper, ranne ptaszki. Dzień dobry, tato. Wcześnie wstałeś. Ach, niech mama sobie poleży. Zrobię jej śniadanie do łóżka. Grzanki z banana? Chodź! Oglądasz ranne ptaszki? Tak, właśnie. Ale coś większego i wyższego chodzi po ogrodzie. To moja przyjaciółka Gertie. Ciekawe, czego chce o tak wczesnej porze. Do zobaczenia! Jestem Whisper. Rozumiem, co mówisz. Gertie, a co ty tam żujesz? No i gdzie jest Otis? Otis, właśnie o nim musimy porozmawiać. Chodźmy go poszukać. Oczy zmruż, Whisper z pomocą przychodzi znów. Otis! Jak zwykle zaspał. Cicho, bo go obudzisz. I o to chodzi. Otis, mamy tu gościa. Sama widzisz, co ja z nim mam. Gertie! Witaj, Whisper. O, Gertie, wiedziałem, że to ty. Nie chowaj się. To nie było miłe. Wszystko dobrze, Otis? Tak, tylko jestem bardzo śpiący. I zrzędzisz. Ponieważ bez przerwy mnie budzisz. Ponieważ bez przerwy zasypiasz. Stop! Przecież jesteście przyjaciółmi. Jesteśmy. A więc zajmijmy się tym. Otis, chyba potrzebujesz więcej snu niż Gertie. O, jejku, dokładnie tak jest. A ty, Gertie, chyba nie lubisz, kiedy Otis długo śpi. Tak. Czemu? Bo nie mam z kim porozmawiać i jestem smutna. Och, Gertie, pomoże nam ktoś, kto ma wielu przyjaciół. Monty, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Whisper? Whisper? Whisper! Monty, czy mnie słyszysz? Tak, to Whisper! Whisper, ja cię słyszę! Hej, Whisper! Witaj, Monty! Hej, szalony smychu! A? A, tu jesteś, moja maleńka! Jaka pogoda u ciebie na wysokości? Chodź proszę na górę, to o tym porozmawiamy. Dobra. Przepraszam. No, śmiało. A ja się zdrzemnę. Wow! Wystawałabyś głową ponad naszą norkę. Ha, ha, ha. Zabawne, ale nic nie widzę, gdy zasłaniasz mi oczy. Ojdź! Wybacz, maleńka. Bądź tak dobry i podrap mnie za lewym uchem. O, ja nie drapię. Nie moja sprawa. Co się stało, Monty? Tam, skąd pochodzę, każdy ma własne zadania. Surykatka numer 1 drapie. Zamieniają się czasem z numerem 7. Ale dobry pomysł. Otis, wstawaj. Przecież ja nie śpię. Więc podrap swoją żyrafę. No i jak, Gertrudo? O, świetnie, Otis, ale kto ma mnie drapać, kiedy śpisz? No tak, Otis, kto będzie drapał, jak ty będziesz spał? O, nie! Nie mogę spać! Spokojnie! Monty mi podpowiedział. Naprawdę? Potrzebujemy kogoś takiego jak Otis. Kto będzie drapał Gertie na zmianę z nim?
i bawił się, i rozmawiał. Co tam słychać, kochana rodzinko? Poznajcie całą rodzinkę Otisa. Semka! Hej, Otis, no kopelat! To prawda, bracie, to prawda. Musisz zorganizować drapanie Gerti na zmiany. O, tak. Hej, posłuchajcie no. Moja Gerti potrzebuje towarzystwa. I to przez cały dzień. Ja dam radę. A może uszyję jej jakiś modny szalik? Szyję! Szyję szalik! Teraz mnie swędzi za prawym uchem. O, czy mógłbyś... O, łaskocze! No jasne! Kiedy Otis będzie spał, ktoś z mojej rodziny mnie zastąpi. Oto drapanie w stylu surykatek. O, dzięki, Whisper. Pomogłaś nam. Nawet żyrafy czasami śpią. No trzymajmy, damie towarzystwa. A my wracamy do domu. Oczy zmruż, Whisper z pomocą przyszła już. Ach, tak mi się dziś cudnie spało. Teraz pora na drzemkę taty, a więc ja zrobię grzanki. Te zmiany są wspaniałe, Whisper. Ćwiczę to od rana. Whisper, kłopoty z zębami. Po co ci ten aparat, Whisper? Robię fotopamiętnik mojego dnia. Uśmiech, Ralfik. Spójrz, Ralfik, ale masz wielkie zęby. Ralf. A skoro o tym mowa, umyłaś już dziś zęby, Whisper? O, zęby! Do mojego fotopamiętnika. Huh? Jestem Whisper. Rozumiem, co mówisz. Uśmiechnij się, Stripes. I... Wow! Co się stało z twoimi zębami, Stripes? Mam je wszystkie. Widzę, że je masz. Ale są... fioletowe. Mam fioletowe zęby! Ale jak to się stało, że takie są? Sama nie wiem, Whisper. Co zrobić, by znów były białe? Chodźmy. Sprawdzimy, od czego zrobiły się takie fioletowe. Oczy zmruż, Whisper z pomocą przychodzi znów. Muszę sprawić, by znów były jak perełki. Inaczej już nigdy się nie uśmiechnę. Spokojnie, Stripes. Pomoże nam ktoś, kto się zna na zębach. Zamknij oczy. Kef, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Kef, czy mnie słyszysz? O, chwilunia. To Whisper. O, i znowu fala ze mną wygrała. Whisper, ja cię słyszę. Ha! O, nie ma fal. O, hej, Whisper, złotko. Co tam słychać? Hej, Kev, pamiętasz Stripes? Wow, masz super paski, Stripes. Hej, w czym problem? Pokaż mu, Stripes. Kev nam pomoże. O, ale jazda! Jak to zrobiłaś, Kiciu? Siekacze są całe fioletowe. Piękny kolor. Taki jasny fiolecik. Nie chcę mieć takich zębów! Nie chcesz? Nawet nie wiemy, dlaczego są takiego koloru. A może to straszna fioletowa ospa? Albo zjadłaś coś fioletowego, co zabrudziło zęby. Jadłaś dziś śniadanie, Kiciu? Nie,
Na razie zjadłam tylko kilka małych jagódek. A, dla ludzi niedobre, ale krokodyl zje wszystko. Spróbuję. Te jagody są zielone. No i... Bosko! Piękne zęby, co? Widzicie? Masz na zębach plamy z soku jagodowego. Trudno je zmyć? Tak łatwo jak spaść z deski. Zrobimy to po mojemu. Czyli jak? Najpierw ugryź, żuj i potem wypluj resztki. Wypluć resztki? I wypłucz. O tak. Udało się! Teraz ja! O, lepiej weź inną gałąź. O, patrz, tam jest! Myślisz, że to dobry pomysł, Stripes? Gałąź odpływa! O, o, uważaj, na brzegu jest ślisko! Masz może jeszcze jakiś pomysł? Nie. Musisz znaleźć coś, czym wyszorujesz sobie zęby. Szkoda, że z poprzedniej gałęzi zostały drzazgi. Wyszorujesz! Oczywiście! Tada! I co ja mam z tym zrobić? To szczoteczka do mycia zębów. W górę, w dół i w lewo, w prawo. W górę, w dół. I w lewo, w prawo. W górę, w dół. I w lewo, w prawo. Wodą płucz. I już umyte. Ha, ha, cudnie. Dzięki, Whisper. Tobie także. Po sprawie. Niezła jazda, Whisper, złotko. Oczy zmruż, Whisper z pomocą przyszła już. I jak tam twój fotopamiętnik, Whisper? Wspaniale, ale muszę umyć zęby. Jeszcze ich nie umyłaś? To co ty robiłaś? Tylko ćwiczyłam. W górę, w dół i w lewo, w prawo. Wodą płucz i już umyte. Bardzo ładnie, Whisper. Daj, zrobię ci zdjęcie do pamiętnika. Nie trzeba, tato. Już mam takie zdjęcie. Whisper, świnki w błocie. Już lato. A w lato jest gorąco. Pingwinek lubi zimno. Wkrótce ochłodzisz się w basenie. Mamo, przestań, nie smaruj mnie. Nie chcę użyć kremu z filtrem. Ralf, musisz się nasmarować. Nigdy. Poparzysz skórę. Chodź tu. Ha, złap mnie. Och, ty. Basen gotowy. Tak. Poczekaj, aż tata sobie pójdzie. Jestem Whisper. Rozumiem, co mówisz. Jak masz na imię? Jestem pani Turnip. Oj, mam kłopoty z prosiaczkami. Proszę, pomóż mi, Whisper. Oczywiście, już idziemy. Prawda, Peggy? Pingwinek ma wakacje. Oczy zmruż, Whisper z pomocą przychodzi znów. Uff, ciepło. Prosiaczki czekają w cieniu. Są takie słodkie. Różowe, różowe. Źle, że są różowe. Muszą być upaćkane błotem, które chroni je przed słońcem. A więc błoto to wasz krem? Tak, ale spójrz na błotną kałużę. Wyschła. Potrzebujemy wody, by zrobić błoto.
a wody już nie ma. Znam dobrze kogoś, kto ma niezłego nosa do tych spraw. Jeśli woda jest w pobliżu, on ją znajdzie. Ellington, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Ellington, czy mnie słyszysz? A? Czy to... Whisper, ja cię słyszę. Czy to słoń Ellington? Wybacz, nie mówiłam? Wybaczcie, alergia. Ellingtonie, musimy znaleźć wodę. Pomożesz nam? O, z ogromną przyjemnością. Czuję wodę. O tam! Chodźmy! Pingwinek wysoko! A, tędy! I w lewo! I tutaj! Jeszcze jagódkę? A, psi! Co to było? Wybaczcie, alergia. Znalazłeś wodę! Jest jej tyle, że zrobimy mnóstwo błota! Słoń nabiera wody! O, tak! Pełno! Wracajmy tak szybko, jak umiesz! Myślę, że zaraz kichnę! O nie! Ellington, wytrzymaj, póki nie dojdziemy! Biegnij, Ellington! Teraz kichaj! Skakujcie, proszaczki! Czas na kąpiel! Ale błotko! O, dziękuję! Bez Ellingtona nie dalibyśmy rady! Pora wracać! Oczy zmruż, Whisper z pomocą przyszła już. Na zdrowie, słoniu! Gotowa na naszą kąpiel, Peggy? Spójrz, Peggy! Ale błotko! Ralph, nie możesz wyjść nieposmarowany kremem! Cały jestem w błocie. Błoto działa jak krem, wiecie? To prawda, Whisper. Tak jest. Więc nie potrzebuję kremu. Wystarczy mi tylko błoto. Tak. Och, jaka piękna babka z błota. Wygląda jak prawdziwy pingwin. Whisper, spragniona żyrafa. Zaczynamy. To działa. Hurra! Tak! Mamo, spójrz na tor dla kulki. Jest wspaniały. O, ale dziś gorąco. Pijcie dużo wody. Dzięki, mamo. Spróbujmy jeszcze raz.
Spójrz, kulka wpadła do szklanki i wyleciała woda. Przyniosę ścierkę. Będę na zewnątrz, tato! Jestem Whisper. Rozumiem, co mówisz. Witaj, Gertie. Witaj, Otis. Hej, Whisper. Na sawannie od dawna nie padał deszcz. Ojej, ale jest upał. Wodopoje prawie wyschły. Wody jest tak mało, że do niej nie sięgam. Mam za długie nogi. Albo za krótką szyję. Tak bardzo chcę się napić. Och, biedna Gertie. Chodźmy sprawdzić, co można zrobić. Oczy zmruż, Whisper z pomocą przychodzi znów. Widzisz, Whisper? Ojejku! Woda kiedyś dochodziła aż dotąd, ale jest jej tak mało, że nie sięgam. To nieśmieszne. Wybacz, Gertie. O, hej, Whisper! Mogłabyś zaczerpnąć wody w ręce? Spróbuję. Ojć! Ja także nie sięgam. I co my teraz zrobimy? O, coś wymyślimy. Na suchy piasek! No tak! No tak? Tak! Jak moja kulka w szklance wody. Potrzebujemy tutaj wielu kamyczków. I wiem, kto nam pomoże. Pingwiny lubią kamyczki. Gertie, zamknij oczy. Ty też, Otis. Peggy, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Peggy, czy mnie słyszysz? Przyprowadź też przyjaciół. Whisper, zamknijcie oczy, pingwinki. Whisper, ja cię słyszę. Pingwinek ciepło. Witaj, Peggy, ale jest upał. Upał, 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 upał. A mój wodopój prawie zupełnie wysechł. O nie! Myślę, że możecie jej pomóc. Jak? Czy pingwiny lubią nosić kamyki? O tak! Kamyki pingwinków. Po co nam kamyki? Zobaczysz! Wrzuć go do wody, Peggy. Dziękuję ci. O, kamyki w wodzie? Po co? Patrz! Pingwinki, wrzućcie kamyki! Kamyki, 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 pingwinki, już! Kamyki, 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 kamyki. Tak, chyba wystarczy. Udało się! Spójrzcie, dzięki kamykom woda się podniosła. Spróbuj teraz, Gertie. O! O! Wspaniale, Whisper. Gertie może się napić. Pingwinki, super! O, co za ulga. Dziękuję, Whisper. Wracamy. Zamykajcie oczy. Oczy zmruż, Whisper z pomocą przyszła już. Hej, Whisper, chodź i zobacz, co zrobiłem. Jej! I popatrz na to. Puśćmy cztery kulki. Thank you.
szybko, tato! Wasza woda! Ojcz! Wybacz, mamo! W sumie to nawet przyjemne! Dzięki, mamo! Whisper, whisper. Juhu! Whisper, whisper. Oh!